akan diteruskan langsung oleh guru mulia kita Ad-Daiya ilallah Al-Imam Al-Habib Allamah Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh. Sayutarjim alaina Habibana Al-Habib Jindan bin Naufal bin Salim bin Ahmad bin Jindan wa akhuh Sayyid Muhammad bin Mundir Al-Musawa, fa alaihima yatafaddal mashkuran. Alhamdulillahilladzi jama'ana liyanzura ilaina. Alhamdulillah yang telah mengumpulkan kita untuk memberikan pandangan rahmatnya kepada kita. Wa ahdharana liyarhamana wa yaghfir lana. Dan menghadirkan kita untuk menyayangi kita dan mengampuni kita. Bimujibi wa'dihi ala lisani rasulihil Mustafa. Sesuai janji Allah yang disampaikan lisannya Nabi Muhammad. Nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Dan kita bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah, tidak ada sekutu bagi. Khaliquna minal adam. Allah menciptakan kita dari ketiadaan. Wa khaliqu kulli syai'in wa kana ma'duma. Yang menciptakan segala sesuatu yang sebelumnya semua sesuatu itu tiada. Falam yakun arsyun wala kursi. Dahulu belum diciptakan arsy ataupun kursi. Wala sama'un wala ard wala ma bainahuma. Tidak ada langit, tidak ada bumi dan apapun yang di antara kedua itu. Wala jannatun wala nar. Dan belum diciptakan surga ataupun neraka. Wala dunya wala barzakh wala akhirah. Belum ada dunia ataupun barzakh ataupun akhirat. Walakin Allah khalaq. Namun Allah menciptakan. Kana Allah wa lam yakun syai'un ghairuh. Pada saat itu ada Allah dan tiada yang selainnya. Kana Allah wa lam yakun syai'un ma'ah. Dan dahulu adalah Allah dan tidak ada yang bersamanya. Walamma arada an yabtadi al-khalqa khalaqa nura 'abdihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pada saat Allah ingin memulai menciptakan segalanya, ia memulai dengan menciptakan cahaya sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa farra'a min hadzal nuri jami'al kainat. Dan melalui cahaya ini maka Allah Ta'ala jadikan segala alam semesta. Subhanahu min rabbin karim. Alangkah sucinya Allah sang Tuhan yang dermawan. Wa ilahin 'azim. Dan Allah yang Maha Agung. Rahmanir Rahim. Yang Maha Pengasih dan Penyayang. Hayyin Qayyum. Yang Maha Hidup dan segala sesuatu berdiri dengan perintahnya. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Yang tidak ada layar dan tiada tidur. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Bagi Allah segala sesuatu yang ada di langit ataupun bumi. Man dzalladzi yashfa'u 'indahu illa bi idznihi. Siapa yang bisa berwasilah di sisi Allah tanpa izinnya? Ala kulli syai'in qadir. Allah Maha mampu atas segala sesuatu. Wa bi kulli syai'in muhit. Dan atas segala sesuatu mengetahui dan mengenal. Ahata 'ilmuhu bi kulli syai'. Allah Ta'ala mengetahui segala-galanya. Minhul mubtada. Darinya segala sesuatu itu Wa dimulai. ilaihil masir wal muntaha. Dan semua akan berakhir kepada Allah. Innahu Allah Ialah Allah ta'ala fi 'ulah. Maha tinggi Allah Ta'ala. Alladhi jama'akum fi hadzal majma'. yang mengumpulkan kalian di perkumpulan ini. Wa anzala 'alaikum ghaithan 'ala sahatil qulubi yahma'. Dan Allah menurunkan hujan yang lebat di medan hati dan sanubari dan jiwa kita. Wa rabatakum bi dzikrihi wa dzikri habibihil musyaffa'. Yang mengikat kalian dengan zikir dan menyebut Allah dan kekasihnya sang yang maha Wa memberikan qad syafaat. ja'alakum khaira ummah. Allah telah menjadikan kalian sebaik-baiknya umat. Wa basata lakum bisatar rahmah. Yang membentangkan kepada kalian bentangan kasih sayangnya. Ahmadu hadzal ilah. Syukuri Tuhanmu ini. Washkurur rabb ta'ala fi 'ulah. Syukuri sang Tuhan yang maha tinggi. Falau anna al-wahida minna badala ruhahu wa alfa ruhin ila ruhihi في أن يدرك مثل هذه الساعة لكانت الأرواح رخيصة في إدراكها. Seandainya salah seorang kita dia membayar demi hadir di majelis ini, bayarnya bukan dengan uang tetapi bayarnya dengan ruh, bukan satu ruh, 1000 ruh yang dia punya dia bayar hanya untuk hadir majelis ini, maka imbalan yang dia dapat, untung yang dia dapat jauh lebih besar daripada apa yang dia bayarkan. Sa'atun yubaha bijalisuna yubaha al-mala' al-a'la bijalisina ala dhahr al-ard. Tempat dan perkumpulan yang dengannya
ciptaan-ciptaan Allah yang ada di langit tertinggi, mereka berbangga-bangga dengan itu. ساعة تذكر عند حملة العرش ومن دونهم من الملائكة. Saat kita sekarang ini dibanggakan oleh Allah di hadapan para malaikat-malaikatnya dan semua makhluk. ويكون فيها نداء الخلاق للمجتمعين. Dan di situ menjadi seruan sang pencipta kepada semua yang berkumpul. كما وعد سيد المرسلين. Sebagaimana dijanjikan oleh Nabi Muhammad, pemimpin sekalian Nabi dan نشهد Rasul. أن سيدنا ونبينا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمدا عبد الله ورسوله. Kami bersaksi bahwa Nabi Muhammad SAW adalah kekasih Allah dan hambanya dan utusannya. هادينا ومعلمنا. Beliau yang memberikan hidayat kepada kita dan memberikan ajaran dan penjelasan. ومنقذنا ومرشدنا. Yang menyelamatkan kami dan menuntun kami. الرحيم بنا. Yang sangat penyayang terhadap kita semua. الأرحم بنا من آبائنا وأمهاتنا. Yang menyayangi, mengasihi kami lebih dari orang tua kami. الأرحم بنا من أنفسنا. Lebih sayang terhadap diri kita daripada diri kita sendiri. الحريص علينا. Yang sangat peduli dan peduli kepada kami. الثقيل العزيز عليه عنتنا ومشقتنا. Yang mana sangat berat dan bagi Rasulullah bebannya manakala kita melakukan kesusahan ataupun penyelewengan. أكرم الخلق على الله. Yang paling mulia di sisi Allah. وأحب الخلق إلى الله. Yang paling dicintai oleh Allah. خاتم النبيين. Penutup bagi semua para nabi. وسيد المرسلين. Dan pemimpin para rasul. حبيب رب العالمين. Kekasih Allah Subhanahu wa taala. المجتبى المصطفى الأمين. Manusia pilihan yang amanat. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على عبدك المختار سيدنا محمد. Wahai Allah, sertakan salawat dan salam kepada Nabi kekasihmu Sayyidina Muhammad. وعلى آله وأهل بيته الأطهار. Dan atas segenap keluarganya dan para sahabat-sahabatnya. آله وأهل بيته Dan الأطهار. terhadap segenap keluarga dan ahli bait beliau. المقترنين بالقرآن لن يتفرقا حتى يرد عليه الحوض. Yang mereka selalu berjalan dan bersampingan berdampingan dengan Al-Quran sampai bertemu denganmu di telaga Haud. وعلى صحابته الأخيار. Dan para sahabat-sahabat beliau, sahabat pilihan. الذين تلقوا أعظم الفيض. Yang mereka mendapatkan siraman-siraman yang paling luas dan agung. المهاجرين والأنصار. Dari kaum muhajirin ataupun ansar. الموفين بعهدك في السر والعلن. Yang mereka mengikuti dan menepati janjimu di zahirnya dan batin. وعلى آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين. Dan salawat salamu terlimpahkan terhadap segenap saudara Rasulullah dan leluhur beliau dari para nabi-nabi dan rasul. وآلهم وصحبهم وتابعيهم. Dan keluarga sahabat mereka dan yang mengikuti mereka. وعلى حملة العرش ومن حوله. Dan para malaikat-malaikat yang bertugas di arsy Allah Ta'ala dan sekelilingnya. وأهل سدرة المنتهى وأهل البيت المعمور. Dan yang berada di pembatas dari semua para ciptaan-ciptaan Allah dan Baitul وعلى Ma'mur. جميع الملائكة المقربين. Dan segenap malaikat-malaikat yang dekat dengan Allah. وعلى جميع عبادك الصالحين. Dan kepada semua hamba-hambamu yang baik dan saleh. وعلينا وعلى أهل مجمعنا هذا ومن يسمعنا معهم وفيهم. Dan tercurah itu semua terhadap kita dan semua yang berkumpul dan yang menyimak majelis kita di malam hari ini. وعلينا وعلى أهل مجمعنا هذا ومن يسمعنا معهم وفيهم. Dan kepada kami yang berkumpul dengan kami dan semua yang berkumpul di sini bersama. وعلينا وعلى أهل مجمعنا هذا ومن يسمعنا معهم وفيهم. Dan tercurah anugerah tersebut atas kita dan semua yang berkumpul dan yang menyimak majelis kita ini. برحمتك يا أرحم الراحمين. Dengan kasih sayangmu hai yang maha penyayang. ونادوا أرحم الراحمين. Dan serulah Allah yang maha penyayang. واطلبوا أرحم الراحمين Mintalah yang maha أن penyayang. يصلي علينا معهم وفيهم. Agar Allah Ta'ala masukkan kita di barisan orang yang disalawatkan oleh Allah atas ولقد mereka. أخبرنا نبيه الأمين Dan masuk di kelompok Nabi Muhammad yang maha. أن من قال يا أرحم الراحمين ثلاثا ناداه ملك إن أرحم الراحمين قد أقبل عليك فسل. Sesungguhnya dalam hadis dikatakan barang siapa yang berucap ya arhamar rahimin sebanyak 3 kali, maka Allah Ta'ala kirim malaikat kepada orang tersebut dan berkata, sesungguhnya arhamar rahimin ada di hadapanmu, silahkan kamu meminta apa saja. فنادوا أرحم الراحمين Maka serulah yang maha penyayang. وقولوا ثلاثا Dan katakan sebanyak 3 kali kalimat ini. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين واقبل دعاءنا ولا تخيب رجاءنا. Terimalah doa kami dan jangan engkau kecewakan kami. أما بعد Dan
فيا أهل الاجتماع Wahai orang yang berkumpul di majelis ini, الحاضرين لله yang hadir di sisi Allah, القاصدين وجه الله yang semata-mata mencari wajahnya Allah dan ikhlas, المتعرضين لرحمات الله yang mencari dan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala, والمتلقين لنفحات الله dan juga mencari anugerahnya dan pemberian Allah. من أمة محمد بن عبد الله dari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. من الذي أحضركم Saya bertanya, siapa yang menghadirkan kalian semua di sini? وما الذي جاء بكم Dan apa yang mendatangkan kalian ke sini? ومن تقصدون Siapa yang kalian cari? ومن تريدون Dan siapa yang kalian inginkan? ومن ترتجون Siapa yang kalian harapkan? ما أعجب مجيئكم Alangkah ajaibnya kedatangan kalian ke sini. أقبلتم به على الله Kalian mendekat kepada Allah dan mencarinya. فعسى أن نقبل وإياكم عند الله Dan semoga kami diterima dan kalian di sisi Allah. فعسى أن نقبل وإياكم عند الله Semoga kami semua dan kalian diterima di sisi Allah. فعسى أن نقبل وإياكم عند الله Semoga kami dan kalian diterima di sisi Allah. ومن قبل عند الله بات سعيدا وعاش سعيدا ومات سعيدا وبعث سعيدا. Barang siapa yang diterima di sisi Allah Ta'ala, dia bermalam pada malam hari ini sebagai orang yang beruntung, dan dia hidup sebagai orang yang beruntung, dan dia meninggal sebagai orang yang beruntung, dan dibangkit hari kiamat sebagai orang yang beruntung. روح السيد منذر عليه رحمة الله تسمع هذا الدعاء وتبتهج وتطرب. Nyawa dan jiwa Habib Munzir, kepadanya rahmat Allah, mendengar ini ia senang dan asyik. فهي سعيدة Dan sungguh roh beliau sangat beruntung. زادها الله سعادة Semoga Allah menambah keberuntungan tersebut. وأسعدنا وإياكم Dan Allah memberikan keberuntungan kepada kita semua. مع خواص السعداء Bersama orang-orang yang khusus dalam orang-orang yang ها beruntung. هنا وغدا Di hari ini dan esok. يا عالم ما خفي وما بدا Yang mengetahui apa yang terlihat dan yang tidak terlihat. قصدتم وجهه Kalian mencari Allah, وطلبتم رضاه Dan kalian mencari keridhaannya. فحفكم بملائكته maka Allah Ta'ala kirim malaikat meliput dan mengelilingi kalian. وغشاكم برحمته Dan kalau Allah mendatangkan kalian dengan rahmatnya. وأنزل عليكم سكينته Dan Allah turunkan kepada kalian semua rahmat dan sakinah kedamaian. ثم هو يذكركم Dan setelah itu ia mengingat dan menyebut في kalian. الملأ الأعلى Membanggakan kalian di alam yang tinggi dan agung. ثم هو يذكركم Dan setelah itu ia menyebut dan mengingat في kalian. الملأ الأعلى Di hadapan makhluk-makhluknya yang agung. ثم هو يذكركم Setelah itu ia mengingat kalian. في الملأ الأعلى Di hadapan khalayak yang agung. فما مقدار هذا Apa kadar ini semua? وما مكانة هذا Apa kedudukan yang luhur ini? وما عظمة هذا Seagung apa ini? لك الحمد يا من وفقت Ya Allah, puji syukur atasmu, wahai Allah yang memberikan taufik. لك الحمد يا من أحضرت Puji syukur kepadamu yang sedang menghadirkan kita di sini. وإذا كان لا يجتمع 40 من هذه الأمة إلا وفيهم ولي لله فكم عدد 40 في 40 في 40 من الحاضرين. Apabila diriwayatkan tidak berkumpul 40 orang, melainkan di dalamnya ada satu walinya Allah, maka berapa jumlah kita? 40 tambah 40 tambah 40, berapa banyak wali-wali di majlis kita ini? ففي أي مجلس أنتم Di majelis seperti apa kalian ini? ومع من أنتم Dan bersama siapa gerangan kalian ini? هنيئا لمن قصد وجه الله Sangat beruntung ia yang menginginkan Allah. ومن لم يعرف حقيقة القصد لوجه الله قبل الليلة دخل في دائرة من عرفوا الله وتعرف إليهم فقصدوا وجهه وأدخل الكل في تلك البركة. Barang siapa di antara kita yang masih belum mengetahui cara mencari dan tulus kepada Allah, semoga dia pada majelis ini mengenal kepada Allah dan Allah mengenalkan dirinya kepada orang tersebut hingga orang itu menjadi orang yang tahu cara mencari kepada Allah dengan tulus. وقد صح في الحديث عن نبينا صلى الله عليه وسلم Telah datang dan sahih di hadis Nabi Muhammad لا يقعد SAW. قوم يذكرون الله تعالى
Tidaklah duduk sekelompok kaum berzikir kepada Allah. لا يريدون بذلك إلا وجهه Mereka menginginkan hanya keridhaan Allah dan Allah Subhanahu wa إلا taala. ناداهم مناد من السماء Melainkan dikumandangkan panggilan dari langit. أن قوموا مغفورا لكم Berdirilah kalian, sesungguhnya kalian telah diampuni. قد بدلت سيئاتكم حسنات. Sungguh kesalahan kalian telah dirubah oleh Allah menjadi pahala dan kebaikan. إنه الله Dialah Allah. لو بلغت ذنوبنا من ظهر الأرض إلى عنان السماء لغفرها في لحظة إذا تكرم. Seandainya dosa kita jumlahnya mencapai ke langit, maka Allah Ta'ala akan menganugerahkan ampunan kepada kita karena kedermawanannya. إنه الله Dialah Allah. حسن معاملته لا يقف عند مغفرة الذنب والسيئات. Sesungguhnya kebaikan Allah Subhanahu wa taala tidak hanya stop sampai pengampunan saja, بل يبدل السيئات حسنات. Tapi mengganti semua keburukan dan dosa menjadi pahala. إنه الله Dialah Allah. هل أحسن معاملة من هذا الإله؟ Apa ada yang lebih baik dalam bermuamalah dari Tuhan ini? هل خير لنا من هذا الرب تعالى في علاه؟ Apakah ada yang lebih baik daripada Allah Tuhan kita yang maha tinggi? بالاجتماع يبدل السيئات حسنات Dengan perkumpulan Allah mengganti dosa menjadi amal baik. وبالتوبة إليه بالصدق يبدل السيئات حسنات. Dengan kita taubat dengan sungguh-sungguh kepada Allah, Allah akan rubah kesalahan menjadi pahala. لا فرق عنده بين الصغيرات والكبيرات. Sungguhnya tidak ada perbedaan di sisi Allah yang besar ataupun yang kecil dari dosa. يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. Wahai anak Adam, seandainya dosamu mencapai langit dan kau datang kepadaku memohon ampun, aku akan ampunkan engkau tanpa peduli sebanyak apapun dosamu. يا ابن آدم لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. Wahai anak Adam, jika kau datang kepadamu dengan sepenuh bumi ini dosa-dosa dan kau datang kepadaku meminta pengampunan, aku ampunkan semua itu dan aku gantikan dengan pahala tanpa aku pedulikan lagi. إنه الله يا أحباب. Dia adalah Allah, wahai para kekasihku yang hadir. إنه الله يا إخوان. Dialah Allah, hai saudara-saudaraku. إنه الله يا أصحاب. Dia adalah Allah, wahai sahabat. إنه الله يا مؤمنين. Itulah Allah, hai orang-orang yang إنه beriman. الله يا مجتمعين على ذكره. Dia adalah Allah, wahai kalian yang berkumpul dalam rangka berzikir padanya. سعدنا بالله. Kami beruntung dengan Allah. فزنا بالله. Kita berjaya dengan Allah. رضينا بالله. Kami ridho terhadap Allah. يا ربي لا تجعل في مجمعنا أحدا ولا ممن يسمعنا إلا تائبا توبة صدق إليك. Ya Allah, jangan ada seorang pun di antara yang hadir bersama kami atau menyimak majlis ini melainkan dia menjadi orang yang bertaubat dengan sungguh-sungguh kepada Engkau. يا ربنا لا تجعل في مجمعنا أحدا ولا في من يسمعنا إلا تائبا توبة صدق إليك. Wahai Allah, jangan jadikan siapapun yang berkumpul bersama kami atau yang mendengarkan dan akan mendengarkan kami kecuali dia kembali dan bertaubat kepadamu dengan taubat yang sangat sungguh-sungguh. توبة نصوحا Taubat yang nasuha, لا ينقض عقدها Yang tidak sama sekali diingkari janjinya, ولا ينكث عهدها dan tidak akan dibatalkan dan digugurkan, ولا يخلف وعدها dan tidak dikeluarkan dari perjanjian. ولا تكتب علينا بعدها خطيئة taubat yang setelahnya tidak akan ditulis lagi kesalahan ولا atas تكتب kita, علينا بعدها خطيئة. Dan tidak dicatat setelah itu kepada kami dosa apapun. يا الله Ya Allah. قل يا الله Katakan ya Allah, لعله يرحمك الساعة Bahkan Allah akan menyayangi kalian di saat ini. لعله يقبلك الساعة semoga ia menerimamu di saat لعله ini. ينظر إليك في هذه الساعة Serulah agar Allah menatap kalian di saat ini. لعلك تبيت في من أسعدهم Semoga kalian bermalam di malam ini di kelompok yang disebangati. لعلك تبيت في من سامحهم Agar engkau bermalam di dalam barisan orang-orang
في من سامحهم agar engkau bermalam di dalam barisan orang-orang yang dimaafkan oleh Allah. لعلك تبيت في من جاد عليهم Semoga kalian bermalam di malam ini di kelompok yang dikaruniai oleh Allah. لعلك تبيت في من رضي أرواح Kami bersama semua dari para malaikat dan ruh. ارضى عنا يا ربنا رضا لا سخط بعده أبدا Ridhailah kami semua keridhaan yang tidak ada kemurkaan setelahnya. ارضى عنا يا ربنا رضا لا سخط بعده أبدا Ridhoilah kami dengan keridhaan yang tidak ada kemurkaan setelahnya. ارضى عنا يا ربنا رضا لا سخط بعده أبدا Anugerahkanlah kami semua keridhaan yang tiada lagi kemurkaan setelahnya. وعن والدينا وعن Dan والدينا ridhai ayah ibu kami وعن أولادنا Dan kepada keturunan dan وعن anak-anak kami. أهلينا dan keluarga kami وعن طلابنا Dan kepada semua وعن santri-santri kami. أقاربنا dan kerabat kami وعن أصحابنا Dan semua kerabat teman-teman وعن من kami. أحسن إلينا dan semua orang yang telah يا berbuat baik pada kami. الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله نسألك رضاك والجنة Kami memohon keridhaanmu dan surgamu, ونعوذ بك من سخطك والنار Kami meminta dijauhkan dari kemurkaanmu dan api ومن neraka. الحرمان من ذوق dan الصالحين jangan kau haramkan kami dari cita rasa kaum salihin. نسألك رضاك والجنة Kami meminta keridhaanmu dan surgamu. ونعوذ بك من سخطك Dan والنار kami berlindung dari murkamu dan nerakamu. ومن الحرمان من ذوق الصالحين Dari keimanan, dari cinta rasa orang-orang soleh. اللهم إنا نسألك نظرة من نظراتك Ya Allah, kami memohon pandangan dari pandangan rahmatmu. وقد بلغنا عن نبيك أنه قال Dan kami telah mendengar dari nabimu bahwa ia bersabda, إن لله في كل يوم وليلة 360 نظرة إذا أصابت العبد منها نظرة سعد سعادة لا يشقى بعدها أبدا. Sesungguhnya di dalam hadis disebutkan Allah memiliki setiap hari, setiap 24 jam 360 pandangan rahmat. Apabila satu saja diraih oleh seorang hamba, maka dia akan menjadi beruntung, keberuntungan yang tiada kesialan lagi setelahnya. فانظر إلينا بعين رحمتك يا خير الناظرين maka lihatlah, pandanglah kepada kami dengan pandangan rahmatmu yang maha merahmati. وانظر إلينا بعين عنايتك يا أرحم الراحمين. Pandanglah kami dengan asuhanmu, wahai yang maha penyayang. أيها المجتمعون بفضل الله Wahai yang berkumpul dengan pemberian Allah, هذه الاجتماعات التي يسترضى فيها الرحمن Perkumpulan ini adalah untuk mengemis ridhanya Rahman, ويرجى ويطلب ما عنده dan diharapkan dan diminta apa yang ada di sisinya. وتستدفع بها البلايا والآفات. kumpulan yang diadakan untuk menolak bala dan bencana. ربما كم من بلاء على أهل إندونيسيا لولا هذه المجالس لنزل وحل بهم. Berapa banyak musibah dan bala yang akan turun kepada penduduk rakyat Indonesia, tapi dengan perkumpulan ini akan dijauhkan oleh Allah. وكم يدفع الله بالمجالس من بلايا. Dan berapa banyak segala macam bencana dan musibah yang ditolak dengan berkat majelis. وكم يدفع من رزايا. Dan berapa banyak hal-hal buruk yang dijauhi oleh بل Allah. وعلى غير أهل إندونيسيا كذلك. Bahkan manfaat itu bukan berkat majelis ini, orang-orang di luar Indonesia pun kebagian untung. بل يرحم بها معذبين في قبورهم فيرفع العذاب عنهم. Bahkan
hingga orang-orang yang disiksa di kuburan mereka diangkat siksaan itu dan disayangi oleh Allah. ويرحم بها منعمين في قبورهم فيزداد نعيمهم. Dengan majelis ini Allah merahmati orang yang ada di dalam kubur dalam kenikmatan di surganya Allah, maka Allah Ta'ala tambahkan nikmat bagi ahli kubur يا itu. أيها الجمع الكريم Wahai yang berkumpul di perkumpulan yang agung, رب العرش ينظر ما في قلوبنا Allah pemilik arsy sedang menatap apa yang ada di dalam batin kalian ويرى ما في سرائرنا dan melihat apa yang ada di dalam sanubari kita, ويرقب نياتنا dan Allah Ta'ala sedang meneliti niat-niat kita. فاسترضوه بأن تروه ما يحب. dan mintalah keridhaannya dengan melihatkan kepada Allah apa yang Allah inginkan dan sukai dari jiwa kita. استرضوه بأن تروه في بواطنكم ما يحب. Cari ridhanya Allah dengan kalian tunjukkan kepada Allah hal yang disukai oleh Allah. يحب منكم التوبة. Allah menyukai taubat dari يا kalian. مقصر في الصلاة واظب عليها بعد هذه الليلة. Wahai orang yang teledor dalam salat, rutinkan, benari salatkumu dan perbaiki mulai malam ini. واحرص على الجماعة فيها Dan pedulilah dan jagalah jamaah dalam setiap salat itu. فإنها صلتك بالرحمن. Sebab itu penghubungmu dan koneksimu dengan Rahman. يا مقصر في الزكاة طهر نفسك بحسن إخراجها. Wahai orang yang sering lalai dari mengeluarkan zakat, sucikan dirimu dengan mengeluarkannya dengan baik. واقضي ما فات عليك من زكاة مال أو زكاة فطرة Dan qadha daripada zakat yang telah luput darimu, baik itu zakat mal ataupun fitrah. حتى تلقاه مطهرا وهو راض عنك. Untuk kalian berjumpa kepada Allah dalam keadaan suci dan Allah ridha kepada ولا kalian. تخسر ولا تخزى يوم القيامة. Dan engkau tidak akan menjadi sial dan dihinakan esok di hari kiamat. يا مقصرا في صيام رمضان اقضي ما فاتك من صيام رمضان. Wahai yang lalai terhadap puasa-puasa di bulan Ramadan, qadha itu dan kembalikan itu. وكن فرحا أن يبلغك الله رمضان مقبلا. Dan jadilah engkau termasuk orang yang bergembira apabila berjumpa dengan Ramadan yang akan datang. يا قاطعا للأرحام صل أرحامك ليصلك ربك قبل أن تحل عليك قطيعته. Wahai yang melalaikan dan memutus tali silaturahmi, kembalikan tali itu dan sambunglah. فإن قاطع أرحامه يقطعه الجبار ويلعنه. Sebab orang yang memutuskan silaturahmi, dia diputus oleh Allah Subhanahu wa taala yang Maha Agung. يا مقصرا في أب أو أم بر أباك وأمك. Wahai yang lalai dan tidak memberikan yang selayaknya dengan ayah atau ibunya, kembalikan dan lakukan sebaiknya kepada mereka. واطلب رضا الله في رضاهما. Carilah ridhonya Allah dengan kau bakti kepada ibu bapakmu. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. Dan rendahkanlah dirimu dengan memberikan kasih sayang kepada وقل mereka. لهما قولا كريما. Dan ucapkan kepada mereka dengan ucapan yang santun. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Dan katakan dan doa kepada Allah, berilah kasih sayang kepada mereka bagaimana mereka mendidik kami waktu kami لا kecil. يلعب على عقلك شيطان ولا أحد من أتباعه من أهل الشرق والغرب. Jangan sampai engkau dipermainkan oleh musuh-musuhnya Allah, baik manusia ataupun syaitan mempermainkan kalian. يسقطون حقوق الآباء والأمهات. Mereka menjatuhkan dari kita hak-hak yang harus diberikan kepada ayah ataupun ibu. ولا يعرفون الآداب ولا الحشمة ولا الحياء. Yang mana mereka orang-orang sial tersebut tidak memiliki rasa malu, enggak memiliki sopan santun dan adab. ويزينون للناس المخدرات والمسكرات والمحرمات. Dan membujuk memperindah kepada orang-orang hal-hal seperti narkotika dan hal-hal yang diharamkan oleh Allah. وفعل المنكرات. Dan juga perbuatan yang mungkar. أولئكم هم الخاسرون. Mereka lah orang-orang yang akan celaka dan rugi. حزب إبليس. Mereka adalah kelompoknya iblis. إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. Sesungguhnya ia mengajak kelompoknya itu untuk menjadi orang-orang ahli neraka. لا تستجيبوا لدعوة أحد منهم. Jangan kamu menyambut ajakannya iblis. ورب العرش قد أرسل إليكم خاتم النبيين داعيا. Sebagaimana Allah sudah mengutus kepada kalian kekasihnya sebagai pengajak. ومعلما وهاديا. Dan juga Nabi Muhammad sebagai muallim, pengajar dan pembawa hidayah. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم. Dan barang siapa yang mentaati kepada Allah dan utusannya Nabi Muhammad, dia akan dimasukkan dengan golongan-golongan orang yang dirahmati oleh من Allah. النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Dari kelompok para nabi-nabi dan para syuhada dan kaum salihin. وحسن أولئك رفيقا. Dan sangat indah perkumpulan mereka. يقول
سيدنا كعب بن مالك عليه رحمة الله تبارك وتعالى، بل يقول بعض أصحاب المصطفى وقد سأله سل ما تشاء فقال لو سألتك الدنيا بما فيها فسألت الله أعطاني إياها ثم تبيد وأرحل عنها ولا يفيدني ذلك شيء. Berkata sebagian sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada Nabi Muhammad, ketika Nabi berucap kepadanya, silahkan kamu minta kepadaku apapun yang kamu mau. Maka dia berfikir dan berkata, seandainya aku meminta kepada engkau dunia, maka besok akan habis dan hilang begitu saja dan menjadi sia-sia dan tidak akan berkelanjutan. فماذا أسألك وقد كنا في جاهلية وشر فهدانا الله بك إلى هذا الخير. Gerangan apa yang bisa ku pinta darimu, di mana kami dulu berada di dalam kelompok jahiliyah dan sekarang kami mendapatkan dan sampai kepada Islam dan kebaikan ini. قال سل ما تشاء. Namun Rasul tetap berkata, silahkan kamu minta kepadaku apapun yang kamu mau. قال إن كان ولا بد فأسألك مرافقتك في الجنة. Jika itu harus, hai Nabi, maka aku meminta kepadamu pertemanan dan kebersamaan denganmu di surga. قال أو غيرها. Nabi bertanya, apa ada yang lain? قال هو ذاك يا رسول الله. Tiada selain itu, hanyalah itu ya قال Rasulullah. أو غيرها. Apakah ada yang lain? قال هو ذاك يا رسول الله. Hanya itu ya saja. Rasulullah. لا أسأل غيرها. Saya tidak akan meminta kepada hal قال lainnya. فأعني على نفسك بكثرة السجود. Maka bantulah aku untuk menyampaikanmu kepada posisi itu dengan memperbanyak sujud. تهيئوا للمرافقة الكريمة. Bersiaplah kalian untuk mendampingi Nabi Muhammad kelak. وتلقوا فيوضات الفضل العظيمة. Dan untuk mendapatkan siraman-siraman kedermawanan Allah yang sangat luas. جددوا توبتكم. Perbaharuilah taubat kalian kepadanya. وقولوا جميعا نستغفر الله Dan العظيم. katakan semuanya nastaghfirullahaladzim. نستغفر الله العظيم. Nastaghfirullah al-azim. نستغفر الله العظيم. Nastaghfirullah al-azim. نستغفر الله العظيم Nastaghfirullah الذي لا إله إلا هو الذي لا إله إلا الحي القيوم الحي القيوم ونتوب إليه ونتوب إليه من جميع الذنوب من جميع الذنوب والمعاصي والمعاصي والآثام والآثام بيننا وبين الله بيننا وبين الله وبيننا وبين عباد الله وبيننا وبين عباد الله ومن جميع ما يعلمه الله من جميع ما يعلمه الله لنا ولوالدينا لنا ولوالدينا وأهلينا وأهلينا وأولادنا وأولادنا وأحبابنا وأحبابنا والمسلمين إلى يوم الدين والمسلمين إلى يوم الدين. اغفر لنا ولهم يا خير غافر. Ampunkanlah kami dan mereka, wahai Allah, sebaik-baiknya pemberi ampunan. اجعلها توبة صادقة Jadikan ini kembali dan taubat yang benar-benar dan نصوحا jujur. مقبولة. Taubat yang nasuhat yang diterima oleh Allah. يا أكرم الأكرمين Hai yang maha dermawan, أيها المؤمنون Wahai orang-orang yang beriman, ويغضب عدو الله من استغفار الرحمن جل جلاله ومن تنزل المغفرة في المجامع. dan akan celaka dan murka musuh-musuh Allah dengan apa yang Allah akan berikan dan turunkan di perkumpulan ini. اللهم أدم خزيه وادفع شره عنا. ya Allah, biarkan jadikan syaitan selalu kecewa dan menjadi sial, dan tolaklah segala macam gangguannya dari kami. واجعلنا من عبادك الذين ليس للشيطان عليهم سلطان. Dan jadikan kami dari hamba-hambamu yang tidak bisa ditipu daya oleh syaitan sama sekali. ارتبطوا بالقرآن Jalin hubungan kalian dengan Al-Quran بتلاوة النصيب منه في كل يوم Dan membaca bagian darinya di setiap hari. وتدبروا معانيه dan renungi makna yang terkandung di dalamnya. ولا تهجروه Dan janganlah tinggalkan atau jauhkan Al-Quran. وخذوا نصيبكم من الذكر في الصباح والعشي. Dan ambil bagianmu dari zikir kepada Allah, zikir pagi dan ولقد sore. قال رب العرش فاذكروني أذكركم Sesungguhnya Allah telah berfirman bahwa ingatlah aku akan mengingat kalian. وأكثروا الصلاة والسلام على نبي سيدنا محمد. Dan perbanyaklah salawat dan salam kepada nabimu, Nabi Muhammad. فمن صلى عليه واحدة صلى الله عليه بها 10. Sesungguhnya siapapun yang bersalawat kepada sang Nabi sekali, Allah akan
akan memberikan kepadanya 10 rahmat. وهو القائل كما روى الترمذي في سننه إن أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة. Dan beliaulah yang bersabda sebagaimana diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi di dalam sunannya, orang yang paling dekat denganku besok hari kiamat adalah orang yang paling banyak salawat kepadaku. وإذا ذكرتم الله فاذكروه بالتعظيم والانكسار والتذلل. Dan jika kalian mengingat Allah, ingatlah Allah dengan pengagungan dan perendahan dan ketawaduan di hadapan Allah. وإذا صليتم على نبيه فصلوا عليه بالتعظيم والمحبة والشوق. Dan apabila kalian bersalawat kepada Nabi Muhammad, salawatlah kepada Nabi Muhammad dengan penghormatan, pengagungan dan kerinduan. وهو القائل من صلى علي في كل يوم 10 مرات كنت له شفيعا يوم القيامة. Dan ia yang bersabda bahwa siapapun yang bersalawat kepadaku 10 kali di setiap harinya, aku yang akan memberikan dia syafaat nanti di hari kiamat. وتوجهوا إلى الرحمن Dan memohon, mengemislah kepada Allah dan berdoalah بالصدق والإيقان Dengan kejujuran, kejujuran dan keyakinan, وطهر الجنان dan kesucian hati, والهمة والرغبة dan semangat dan keinginan, وادعوه dan berdoalah kepada Allah dan serulah namanya, واسألوه dan memintalah kepada Allah, واطلبوه dan mengemislah kepada Allah, موقنين أن الأمر كله بيده meyakini bahwa segala sesuatu di genggamannya, وإليه يرجع الأمر كله dan segala sesuatu akan kembali kepada Allah. ونادوا الحي القيوم serulah yang maha hidup dan yang maha adil. وقولوا جميعا Dan serulah kalian semua, يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم Ya Hayyu Ya Qayyum, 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 Ya Hayyu Ya Qayyum. برحمتك نستغيث Dengan rahmat-Mu lah kami ومن memohon عذابك pertolongan. نستجير dari siksaanmu kami meminta. أصلح لنا شأننا كله Perbaiki keadaan kami secara seluruhan, ولا تكلنا إلى أنفسنا Dan jangan kembalikan kami kepada diri ولا kami إلى sendiri. أحد من خلقك طرفة ataupun عين Engkau serahkan kami kepada makhluk-Mu sekejap mata pun juga jangan, ya Allah. ناداك ليلة بدر نبيك محمد يا حي يا قيوم Sungguhnya di malam Badar Nabimu Muhammad menyeru kepadamu dengan mengatakan Ya Hayyu Ya وفي Qayyum. صباح يوم بدر يا حي يا Dan قيوم memanggilmu di pagi hari Badar dengan ucapan Ya Hayyu Ya فأخذت Qayyum. وكتبت النصرة Dan kau membantu dan mencatat memberikan kemenangan. فبسر ندائه ودعائه لك Dengan demi doanya Rasulullah dan panggilannya kepadamu, ya Allah, اطوي دعاءنا في دعائه Masukkanlah doa kami di doa beliau. وأدخل نداءنا في ندائه dan masukkan seruan kami di dalam seruannya وأعد Nabi-Mu, علينا سر إجابتك له Dan alirkanlah kepada kami rahasia jawabanmu dan kepada Nabi Muhammad. وإغاثتك له dan berkat pertolonganmu kepada Nabi Muhammad, وللمؤمنين معه Dan kepada semua orang-orang beriman yang يا bersamanya. حي يا قيوم Ya Hayyu Ya Qayyum. أغثنا والمسلمين Tolong kami dan muslimin, وانصرنا Dan والمسلمين bantu kami dan semua orang-orang وادفع البلاء عن أهل إندونيسيا jauhkan والمسلمين bala dari penduduk Indonesia dan muslimin, واكشف الشدائد عنا وعنهم وعن الأمة Dan أجمعين jauhkan segala bentuk kesulitan dari kami dan semua umat sekalian. فإنا نسترحمك sesungguhnya kami mengemis rahmat-Mu. فاسترحموه جميعا Maka mintalah emislah rahmat. وقولوا جميعا Dan berserulah kalian semua, يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم Ya Rahmanu Ya Rahim, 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 Ya Rahmanu
لطفه تعالى dan mintalah kelembutannya Allah Ta'ala untuk kalian. فإن له ألطافا خفية Sesungguhnya ya Allah memiliki kelembutan-kelembutan yang tak terlihat, يدفع بها الشدائد Dengannya Allah menolak segala bencana ويبلغ بها المقاصد dan memberikan kepada kita semua apa yang diinginkan, وينيل بها الآمال والمحامد dan Allah Ta'ala menganugerahkan apa yang kamu cita-citakan dan hal-hal yang baik. فاستلطفوه maka pintalah kasih sayangnya وقولوا جميعا Dan serulah kalian semua dengan يا namanya. لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, ya latif ya Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, ya latif ya latif Ya Latif, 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 Ya Latif. ارتب بنا والمسلمين Berikan kelembatanmu فيما kepada kami dan تجري به muslimin. المقادير dan di semua penentuan-penentuanmu di يا kehidupan. لطيف ارتب بنا في تيسير كل عسير Wahai Allah yang latif, yang maha lembut, mudahkan segala urusan kami yang sulit. فتيسير العسير عليك يسير Sesungguhnya mempermudah hal-hal yang sulit itulah sangat mudah ونسألك bagimu. اللطف والعافية في الدنيا Kami والآخرة memohon kelembutan darimu untuk kami di dunia dan يا لطيف akhirat. ارتب بنا في تيسير كل عسير Wahai Allah, berilah kami permudahan dalam فتيسير العسير عليك يسير Memudahkan yang sulit bagimu adalah hal yang mudah. نسألك اللطف في الدنيا والآخرة kami meminta kasih sayangmu di dunia dan akhirat. يا لطيف الطب بنا في تيسير كل عسير Wahai Allah yang maha lembut, berikan kemudahanmu kepadamu تيسير dalam segala العسير عليك kesulitan. يسير Sungguhnya mempermudah hal-hal yang sulit itu sangat mudah ونسألك اللطف bagimu. والعافية في الدنيا Kami والآخرة meminta lutuf dan afiat, kelembutan di dunia dan akhirat. واغفر لوالدينا ومشايخنا وذوي الحقوق علينا Dan ampunilah orang tua kami, orang-orang yang berhak pada kami dan والمؤمنين والمؤمنات Dan segenap kaum mukminin dan mukminat. وسر روح عبدك منذر بن فؤاد المساوى dan gembirakanlah jiwa dan sanubari ke hambamu Munzir bin Fuad al-Musawa وأرواح مشايخه وسلسلة سنده إلى سيد Dan المرسلين arwah para guru-guru beliau dan silsilah sanadnya sampai kepada Nabi Muhammad, gembirakan mereka بما تنظر به إلينا في هذه dengan الساعة apa yang kau pandang berikan kepada kami di perkumpulan ini, وبما تكرمنا به في هذا dengan الجمع berkat anugerah yang kau turunkan di majelis ini, وبما تتفضل به علينا في هذا المقام dan dengan apa yang kau akan berikan kepada kami di tempat ini, وبما تسعدنا به من خيرك dengan keberuntungan yang engkau berikan kepada kami dari kebaikan, وبما تنيلنا من عطائك وبرك dan apa yang kau akan sampaikan kepada kami dari pemberianmu dan kedermawananmu. يا أول الأولين wahai Allah yang maha terdahulu, يا آخر الآخرين Wahai yang maha akhir, يا ذا القوة المتين wahai yang maha kuat dan ويا راحم hebat, المساكين wahai yang maha merahmati ويا orang-orang أرحم miskin, الراحمين wahai yang maha penyayang. واقبل جميع ما وفقتنا له من الخير dan terima semua apa-apa yang telah kau bantukan, beri kami taufik dari kebaikan. ومنه الاجتماع في حولية الشيخ أبي بكر بن سالم في يوم الغد في يوم أمس Sebagaimana engkau kumpulkan kami dalam acara haul Syekh Abi Bakar bin Salim kemarin, وما كان من درس بالأمس واليوم في هذا المسجد dan dari pelajaran yang kami lakukan di hari kemarin dan hari ini di masjid ini, ونختمها بدرس بعد الفجر في اليوم المقبل dan akan ditutup dengan pengajian subuh esok hari. اجعلها وجميع الطاعات في المقبولات لديك jadikan itu semua dan semua amal baik kami dari yang diterima di sisimu, وأصلح الشأن ظاهرا وباطنا Dan perbaiki keadaan kami yang zahir dan batin. واختم لنا بالحسنى وأنت راض عنا tutuplah segala dari kami dalam sebaik-baiknya keadaan. يا الله Ya Allah, كل واحد من الحاضرين إذا حضرت ساعة انتقاله ومماته ووصلت الروح إلى حلقومه ثبته وارضى عنه حتى يلقاك وأنت تحب لقاء وهو يحب لقاك. Semua dari kami sampai dalam keadaan di mana keluar darinya nyawanya,
mati dalam keadaan dia rindu untuk berjumpa kepadamu dan engkau ingin juga berjumpa kepadanya. نستودعك إيماننا في حياتنا وعند مماتنا Kami titipkan kepadamu iman kami di dalam kehidupan dan saat kami wafat. فاحفظه علينا وتوفنا مؤمنين Maka jagalah iman tersebut dan wafatkan kami dalam keadaan beriman. رب حينا شاكرين Ya Allah, hidupkan kami sebagai orang bersyukur. وتوفنا مسلمين Dan wafatkan kami dalam keadaan نبعث Islam. من الآمنين Dibangkitkan di hari kiamat dalam في keadaan زمرة aman. السابقين Bersama orang-orang yang terdahulu. بجاه طه الرسول Dan berkat Nabi Muhammad جد Ar-Rasul. ربنا بالقبول Dermawankanlah kepada kami dengan kekabulan. وهب لنا كل سول Anugerahkan semua permintaan رب استجب kami. لي آمين Wahai Allah, terimalah kami. رب استجب لي Ya Allah, آمين kau terimalah doa kami. Amin. قولوا جميعا آمين Kami semua آمين آمين يا رب العالمين ويا أكرم الأكرمين والحمد لله رب العالمين. لا لا بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل جزاكم الله خير. الله يسلمك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا يوم الدين، وصل وسلم على سيدنا يومنا هذا إلى يوم الدين. ولقد أشرت لنعت من أوصافه تحيي القلوب تهيج الأشجانا، والله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون ثنانا، لكن حبا في السرائر قد دعا لمديح صفوة ربنا وحدانا، وإذا امتزجنا بالمودة ها هنا نرفع أيدي فقرنا ورجانا، نرفع أيدي فقرنا ورجانا للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا، مختاره وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله حبانا، يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبلنا أجب دعوانا، يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبلنا أجب دعوانا، أنت لنا يا ذخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا، أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي إن أخطأنا، واسلك بنا في نهج طه المصطفى، ثبت على قدم الحبيب خطانا، ثبت على قدم الحبيب خطانا، أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا، واربط به في كل حال حبلنا وحبال من ودى ومن والانا، والمحسنين ومن أجاب ندانا، وذوي الحقوق وطالبا أوصانا، والحاضرين وساعيا في جمعنا ها نحن بين يديك أنت ترانا،
ها نحن بين يديك أنت ترانا، ولقد رجوناك فحقق سؤلنا، واسمع بفضلك يا سميع دعانا، واسمع بفضلك يا سميع دعانا، وانصر بنا سنة طه في بقاع الأرض، واقمع كل من عادانا، وانظر إلينا واسقنا كاس الهنا، واشفي وعافي عاجلا مرضانا، واشفي وعافي عاجلا مرضانا، واقضي لنا الحاجات واحسن ختمنا عند الممات، واصلح عقبانا. يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا، يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا، يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا، يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا، يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا، يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا. بالمصطفى صل عليه وآله ما حركت ريح الصبا غصانا، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين، الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين، الصلاة والسلام عليك يا من أرسلك الله رحمة للعالمين. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين، آمين. قبول إن شاء الله. اجمعنا بسيدنا الرسول وبلغنا المأمول فوق المأمول، واجمعنا غدا في زمرة هذا الحبيب الأعظم، واجمعنا غدا في زمرة هذا الحبيب الأعظم، واجمعنا غدا في زمرة هذا الحبيب الأعظم. أظلنا بظل لوائه المعقود وأوردنا حوضه المورود، أظلنا بظل لوائه المعقود وأوردنا حوضه المورود، أظلنا بظل لوائه المعقود وأوردنا حوضه المورود مع عوائل أهل الورود، وأدخلنا معه جنات الخلود، واجعلنا في قربه عند النظر إلى وجهك الكريم. اللهم ثبتنا على دربه واسقنا من شربه. اللهم بجاه عندك ومنزلة لديك انظر إلى كل محاضر في هذا المحضر، وإلى من يسمع ومن والى، بنظرة رحمة ونظرة مغفرة ونظرة عفو ونظرة عافية ونظرة رعاية ونظرة عناية ونظرة محبة ونبرة رضا لا سخط بعده أبدا. اللهم اقبل دعانا ولبي نداءنا وحقق رجاءنا وتولنا في جميع شؤوننا وبلغنا فوق آمالنا، وبارك في هذا المسجد مسجد الاستقلال والقائمين عليه، وزدهم توفيق وهداية، وأصلح أهل اندونيسيا والمسلمين في المشارق والمغارب، ادفع عنهم المصائب والنوائب، ادفع عنا وعنهم المصائب والنوائب والمصائب والمتاعب والمشاغب ظاهرا وباطنا، يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا منان يا كريم، يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطب بنا، يا لطيف يا عليم يا خبير، يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطب بنا، يا لطيف يا عليم يا خبير، يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطب بنا، يا لطيف يا عليم يا خبير. وزدنا من نوالك وواسع افضالك، وبلغنا آمالنا، واصلح جميع أحوالنا في دنيانا ومالنا واهلينا واولادنا وطلابنا.
وتب على العاصين منا توبة نصوحا واقبل توبة التائبين منا قبولا حسنا ووفق الطائعين منا وتقبل طاعاتهم وعلم جاهلنا وانفع بالعلم عالمنا واشفي مريضنا واشفي مريضنا واشفي مريضنا وفك أسرانا وفك أسرانا وفك أسرانا وأصلح ظواهرنا وخفايانا يا الله واختم لنا بأكمل حسنى وأنت راض عنا في خير ولطف وعافية بحق الرسول بعدم الرسول محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اقضي حاجاتهم وبلغهم أمنياتهم وكلهم بما أنت أهله في جميع أحوالهم وحالاتهم في دنياهم وآخرتهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. صلى الله على المصطفى محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم كمال القبول. Diingatkan untuk semua yang hadir, jangan ada yang maju dan menyentuh Habib Umar. Tolong, Habib Umar sudah lelah luar biasa. Jangan ada yang menyentuh beliau lagi.